Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo ita alawas anapauluhan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Dandani ka mutlag turpusan. Makaginawa mutla da tao amang remedyo iti pagadal mo. Ikagumam ti agsapol iti trabaho minton makaturpos ka tapno matulungan mo't dagiti addem. Wan tatang, nanang, tulungak ida apaman nga dan trabaho. Rombang laeng. Adal laeng ti makatulong kada kayo. Tapno saan nyo ang mapadasan ti rigat ang napadasan mi iti amayo. Imulam dayta iti panunot mo. No adal. Dayta tigapuna ang mapangkaijay syudad. Wan tatang, jak tumat baybay ang dagiti kakabsat ko. Siyak to timang tulong kadakwada, tapno agpapada kami ang makaturpos. Numalpas di adim. Isuntumat timang tulong iti adyan na. Wan tang, nang. Imbag ta nagbayad kan iti abang mo iti kwartom. Ni Rose, saan pa'y ang nagbayad? Nakitak mo't anawadwad ti kwartana, nana. Saan ka di pa yan nagbayad? Saan pa'y nga rod? Amangan no nagastos namanan, kat maitantan manan ti panagbayad na. Amangan no itid ng tumatlaeng, nana. Itad nanto, into no mayabulan. Kanayon lakas ta. Tiam mo kat inikkan dagiti dadakkel na iti pagbayad na iti abang na, nana. Apay ngay nga rod, adi na itad. Ibagamtuman kan ko na tagbayadan. Awan ngamin dita kwarto na. Taibagak to inton sumangpet, nana. Imbili ni Nana Dorotea, ti abang mo kano. Ni, apay, manuti intang dan na kan ka, tas sikapay ti umay mangibaga. Awan intang dan na kanyak, imbilin na laang. Indanon ko laang matibilin na. Inakto bayad no kayat ko. Sana si kakit din ti umay mangibagbaga, tas saan asikati akin balay iti pagabanga. Pasensya na, imbaundak laang. Sige, mapanakon. Imbagada lang kan ka, imay kamutan, naglaing kan, nagtulnog kamutan, nga awan mo't nga rod tangdan mo. Madlaw ko, kat saan ka naragsak? Numapan ni Monica ije kondominium mo, bro. Jakman amo bro. Demanding kan silosa ngamin. Ti kano pa nagselos? Kat tanda ti panagayat, bro. Ngem no sobramat a selosa. Saan anaing kalintigan nga aramid? Sa bagay, makauma no nalabos ngagpaiso. No saan kami ko mga engage? Ibagak asaanin nga umay ije kondo. Ha? Grabe kamat bro. Saan kayo pa yung agasawa? Ang nauma kan iti fiancé? Makauma ti galad kan aramid na. Nalaing pa'y amang parnuay iti apa. Basit labanag, agpasugnod. Ay, narigat nga rod no kasta. Yari ko man iti may sa aklase ti makan. Analaka a makasuya. Ha? Ay, unay daytan a makasuya? Sweetheart, agpa-deliver ta dito iti makan. Saan ko nga amo ti agluto? Okay, sikan ti agorder. Ganya ti kayat mo. Isumatin ti kayat ko. Maturugak dito kondominium mo. Nga mamangano sa pulen da kadagiti dadakkel mo. Nagpakadaak. Amuda, adito'y tinapanak. Okay, nga minton bigat. Ada papanak. Ada meeting mi kadagiti kakadduak iti may sa analatak a hotel. Inton bigat nga agawidak. Mano ka tingal daw mo ijay? Di da ba imbaga, no manungal daw mi ijay. Kasta ka di? Pudno ka di ang meeting, ti papanam? Tanya ko mati sa bali a papanak. Amangan mat, no adda sa bali aka-date mo a babae. At dayta ka manen. Kanayon ka lang agatap. Ay, ayatan ka nga minunay, Dennis. Syaklaan, timang tagikwakan ka. At da nakita ka nang itulod kan ka dito'y gate ti pagadalan. Kaayan ayat mo?
Ha? Makadanon da ito'y kadatatang mo. Amok akaungat da ka, numaamuan da nga dagayam kaayan ayat mo. Pang-asim ko, mamat. Saan mo nga ibagbaga kadakwada? Tiyan mo da kat nasimpat ka nga anak. Saan? Tagaranggandyang kamot gayam. Awan ba't ti madingar aramidag? Uray tupay sika kat adamat kaayan ayat mo. Ngam amo da tatang adan kaayan ayat ko. Inyam amok pa'y kadakwada. Kan, adda mabalin ti kaayan ayat ko. Pang-asim. Saan ko man adumanon kadakwada? Ada pagtulagan tanana. Nayunak titad ko abayad ti abang ko itaabulan. Iti may sa kondisyon. Anya day ta kondisyon. Sapay naabakak iti madyong. Nakasaunak namin ti kayan ayat ni Cecil. No maikagumaam ka no ang makastrat iti kwarto ni Cecil, adda ka no dakkel agatad nga itad na kan ka. Day talagayam. Nalakalaang data. Ikan tayo lang iti pagpaturog tinuman ni Cecil. Makaunag ti kayan ayat na, ngawan parikot. Sige nana, tapno agpada kami iti kasasaad. Anya ti kayat mo asawan. Agdadagsanak nana, masapul nga agsikugmat ni Cecil. Tapno di da ibaga iti lugar mi, anasingsingpot ni Cecil ngam siya. Basta day tayo pagpunak iti madyong. Areglado. Uminom ka iti Diyos, balasang ko. Adda tinimplak di ta Diyos. Kalkalpas mi kadaros nga iminom. Mawawak ngagpaiso, nana. Kagapgapok ije pagadalan. Ala, uminom ka lang basang. Aha. Oh, atoy. Agyaman ak, nana. Naibos nga minan ti kwartak. Adda binayadak ije pagadalan. Ala, basang. Uminom ka lang. Agyaman ak, nana. Sige, mapana ko ni ti kwarto. Awan na nyaman na, basang. Nabanugak nga ta. Makaturturugak matan. Agidak pay man. Agluto ak inton makariingak. Itaman pa yung makaturturog ak anak gapoy siya pagadalan. Ininom na ka din nana? Wen basang. Imunagan iti kwarto na. Oh, ayan nga itimbagam amang tad iti kwarta pagpuunak nga agmadyong. Awaga kon, taadda iti asidag. Umay adagos dayjay, apaman amaamuan na nga addan iti kwarto na ni Cecil. Iya puram nga rod tamapanakon iti matyungan. Mabitla nga rod nana, taawaga kon. Tungpalan na nga tamat ti kunam nga itad na agatad. Diyo paunagan iti kwarto, no awan ti itad na akwarta, nana. Ay, wen kayam. No money, no honey. Apay ang kastoy ti marignak. Apay ang nagsakit. Diyos ko, anya nga ta tinapasamak. Apay asaan ang nakatrangka ti kwarto. Adalakit di madihan na pasamak kanya. Mabalikan mo mayak kita, Cecil. Ada ko may baga. Pasensyaan nga nasakit ti bagik. Inton maminsan langan. Mabalin? No di mo kayak di saan? Sige, nakarudan. Anya nga tati aramidan na iti ruwar ti silid ko iti kastoy nga oras. Diyos ko, anya da ito yan napasamak kanya. Rumbang kumaan nagawid ni Cecil ita. Apay nga taasan ang nagawid. Da siguro nakaladawan na Wano, awan ti pagluganan na. Isuasan ang nakaawid. Nalabit akasta. Nagrigat kat ngaminan ti lugan dito lugar tayo. Tangarod kahit. No awan agudong, awan ti agbiyahe.
Uray makadano ni Jay Ilay, no awan mo't pagluganan na nga umay dito'y away. Sayang mo ti paggasolina no agbiyahe nga awan pasaheros na. Awan nga tati adu anagudong ita. Ay, orayan, aginggat madamdama. Amangan no ada nakataktakan tilugan. Awan pa'y nga ta, may ti kaadalan na ani Rose. Inak man iji balay da, tahinak man agdamag. Kasano akita nga agawin. Limlim tagdag iti matak. Madlawlaw na yan nagsangsangit ak. Mabainak matamang damag iti landlady. No asino tinakaunag iti kwartok. Nangro na matasan ko ang may baga ka ni Rose. Anya ita ti aramidag. Nakaawid kamot gaya man, Rose. Ayan ngay ni Cecil. Ay, nakitak mo ta na panda nagpasyar iti kaayan-ayat na, nana. Anya? Ada ka ayan-ayat ni Cecil? Wan, nana. Kanayon ati pasyar da. Ay, ti sinalbag a babae. Garanggan tiyang. Hay, saan laangan nga agpakpakita kanyak dayjay a babae? Anya ka di taramidan nyo, nana. Ipungot ko kan idumudom ko. Ay na, saan mo ta, nana? Balasang ni Cecil. Karbangan na mo ti makiayan-ayat. Ay, saan na pa'y akan ito ang makiayan-ayata? Adda nagtutulagan mi asa nga pamilya, kat di nadadaulan dayta. Anya ka di dayta nagtutulagan nyo, nana? Para kada kami laang dayjay. Sige, tada pa'y papanak. Ay, anya dyan na aramit ko. Dakasamot ng ti mapasamak ka ni Cecil. Nalabos samot ng ti naramid ko kankwana. Apay akasla makakaungit ka si Mang Bayd. Garanggan diyang dayjay apagad adaalan. Sa balimot gahayam ti ubraan na iya syudad. Anya? Anya ti ubrain na ako nam? Naibaga ni Rose. Iso asaan ang nagawid. Napanda ka no nag-date iti kaayad-ayat na. Anya? Manipod ita. Santan nga ikan iti kwartana. Makita na nuan niya ita ti pagtungpalan ti sukir nga anak. No agkamkam malay laksidak nga anak dayta. Ay ora siyak, laksidak matan nga anak. Naamuan da nanang mo nga adda kaayan-ayat mo. Saan ka kanong agpakpakita kadakwada? Indanon mo ka di? Adan samat nakakita kada kayo ang nagkuyog. Iso siguro tinangidanon. Sapay delikado no makapungtot da nanang kantatang. Agkabil da. Dayta tiimbili ni nanang mo. Saan ka kanong agpakpakita, taipungot kan idumudum na ka. Ikagumaklat ta ti agturbos. Tong palag tinagtulagan mi. Barang mapakawandak. At damot gayam nagtulagan nyo. Apay ngamin asinupring mo ida. No apay nga minanagayatak alasapa. Dakas ka di ti agayat. Hay, ayat-aya. Naragsak analiday. Nasamit, ngam no maminsan, napait. Di ka pa'y matla nagbayad iti abang mo, si ka Cecil. Mabalin ka di nga inton umay abulan ti panagbayad ko, nana. Awan pa'y ngamin kwartak. Kaslasaan kamot ngamin ang nagawid at imawat iti kwartam kadag iti dadakkel mo. Ada ka no nakaidanon kadakwada, nga ada ka ayan-ayat ko. Iso linaksid da ko, nana. Di da ko nikan iti kwartak. Kasano nga rodan ti pagbayad mo dito'y boarding house ko? Alangan mo't alibre ti abang mo. Ay sana mabalin. Ikagumakti agsapol iti part-time job ko, nana. Kasano ti panagadal mo? Isa miraklat ti aghandal, nana. Ala, ikan ka lang iti may sabulan apawayway. No di ka pa'y makabayad, agtalaw kan. Ikagumakti agbirok iti trabaho, nana. Rumbang lang. No saan ka makabayad? Ipaabang ko iti sabali ti kwartom. Sayang ti binulan nga abang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan at denggan.
tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Thank you, my love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.